Хәйрикис, беҙҙең ҡәҙерле, беҙҙең яратҡан Фидан Сафич. Һеҙҙе Башҡортостан халҡының данлы улын, театр сәнғәтенең аҫыл йондоҙон ысын күңелдән матур юбилейығыҙ менән ҡотлайым. Хөрмәтле Фидан Сафа улы, күркәм 70 йәшлек юбилейығыҙ менән ихлас ҡотлайым. Һеҙҙең ижад юлығыҙ актерлыҡ оҫталығына һәм милли мәҙәниәттең бай традицияларына тоғролоҡтоң сағыу миҫалы. Бөтә тормошығыҙ менән бәйле Мәжит Ғәфүри исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры сәхнәһендә матур юбилейығыҙҙы ҡаршы алыуығыҙ айырыуса ҡыуандыра. Күп тиҫтә йылдар һеҙ тамашасыларҙы, талантығыҙҙы ихтирам итеүселәрҙе үҙегеҙҙең күп яҡлы оҫталығығыҙ менән шатландыраһығыҙ. Үҙенсәлекле актерлыҡ һәләте, көслө һәм хисле тауыш, күңел ихласлығы һеҙгә уңыш һәм тамашасыларҙың ихлас һөйөүен алып килде. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, именлек, яңы ижади уңыштар һәм үрҙәр теләйем. Башҡортостан Республика Хөкүмәтенең премьер-министры урынбаҫары Салауат Талғат улы Сәғитов. Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәте өлкәһендә күп йылдар намыҫлы эшләгәне һәм театр сәнғәте үҫешенә тос өлөш индергәне өсөн. Бала саҡтан уҡ был театрға килеп, беҙҙең яратҡан актерҙарға һоҡланып йөрөй торғайныҡ. Беҙ бәхетле, беҙҙең шундай данлы, талантлы шәхестәребеҙ бар. Мәктәптә уҡығанда уҡ беҙҙе уҡытыусыларыбыҙ йыл һайын оҙон-оҙаҡ баласаҡ спектакленә йөрөттөләр. Әллә инде мәктәп программын яҡшыраҡ белһен тип, әллә инде Фидан Сафичҡа ғашиҡ булған өсөн. Әммә ләкин беҙ шунда уҡ Фидан Сафичҡа үҙебеҙ ғашиҡ булдыҡ. Хәҙер инде үҫеп киткәс, беҙ һеҙҙең спектаклдәрегеҙҙе, һеҙҙең концерттарығыҙҙы көтөп алабыҙ. Шулай уҡ мына телеяшлек спектаклен күпме телевизорҙан күрһәтмәләр, шул хәтлем ҡарайбыҙ, яратып, һеҙгә һоҡланып. Һеҙгә ҙур рәхмәт үҙегеҙҙең яратҡан театрығыҙға, үҙегеҙҙең республикағыҙға, үҙегеҙҙең Башҡортостандың халығына армай-талмай хеҙмәт иткәнегеҙ өсөн. Артабан да шулай үҙегеҙ илһамланып, беҙҙе илһамландырып, матур итеп, яңы ролдәр менән, яңы йырҙар менән беҙҙе ҡыуанып торабыҙ. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, көс теләйем. Аҡ юлдар һеҙгә, Фидан Сафич. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле театр һөйөүселәр, беҙҙең яратҡан актерларыбыҙ, ҡәҙерле Фидан Сафа улы. Һеҙҙең янығыҙҙа һәр ваҡыт һеҙгә һоҡланған тамашасы булып, бик ныҡ ҡаушап баҫып торам. 70-нче йылдарҙа ниндәй генә спектакль булмаһын, телеяшлекме ул, тапшырылмаған хаттармы, Ғәлиябаныумы, сәхнәнең төп йәме һеҙ инегеҙ. Һеҙҙең геройҙарығыҙ тамашасыны бигерәк тә моңло тауышы менән арбаны. Ул йырҙар күп кешеләрҙең күңелендә һеҙҙең булмышығыҙ, һеҙҙең исемегеҙ булып уйылып ҡалды. Шуға ла беҙ ул көйҙәрҙе бүтән йырсылар йәки актерҙар башҡарыуында ҡабул итә алмайбыҙ. Бихисап ролдәрегеҙ аша шул иҫәптән бөгөнгө спектаклдә лә иң юғары оло ҡиммәттәр, бәхет хаҡы икәнен ҡабат-ҡабат иҫебеҙгә төшөрә киләһегеҙ. Һәм һәр ваҡыт оҙаҡ йылдар буйына был донъяла ысын мөхәббәт, юғары тойғолар, яҡтылыҡ булғанына ышандырып, кешеләрҙең йөрәген яҡтыртып, ҡояш булып йәшәйһегеҙ һәм Мәжит Ғәфүри исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрын һеҙҙән башҡа күҙ алдына ла килтереп булмай. Үҙегеҙ ҙә, шәхесегеҙ ҙә, йәмғиәтебеҙҙең бер өлөшө, һеҙҙе Фидан Сафа улы, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай рәйесе Константин Борисович Толкачев һәм бөтә депутаттарыбыҙ исеменән бөгөн был залда ла улар бар. Ихлас күңелдән бөгөнгө матур байрамығыҙ менән тәбрикләйем. Оҙаҡ йәшәгеҙ, матур йәшәгеҙ. Гел ошолай
тамашасыларның һөюен яулап, уларны һөендереп яшәгән һәм халык алдындагы, республика алдындагы олы хезмәтегез өчен парламентыбызның иң югары наградаһын, почет грамотаһын һеҙгә тапшырырга рөхсәт итегез. Байрам менән. Рәхмәт һеҙгә, йылы күҙҙәрегеҙ өсөн. Hürmetli Bedan Sabiş, sizni tuğan gününüz bile, 70 yıllık yübüleyiniz bile şan ko'ngildan kutlaymiz. Bugungi kunda siz Respublikada, Rusiyada popülerlik algan Tatar Bashqirt dünyasında bilgili şahıs. Ko'p yıllar siz Bashqirt Davlat Drama Teatrında ishlab, talantlı artist, мұңлы жыршы olarak açıldınız. Siz icad etken obrazlar köpçülük kişilerini uylanırga mecbur eder. Milli sanat dünyasını boyuta. Sizin sanat, medeniyet ülkesinde erişken umuşlarınız bizni sırtlandırar. Dürtüle rayonu Яңа Уртай ауылында туып өскен якташыбыз буларак гырланырга да безнең хакыбыз бар. Алдагы көннәрдә Bedan Sabiş сезгә ныклы тазалык, ак бәхетләр, ян тынычлыгы, озын гомер иҗадыгызда яңа уңышлар телибез. Hürmetli yurttaşlar, bugünkü kişilerimizin nagılganlığı üçün. Şulaytып, kadirli dostlar, сәхнәле юбиляр, легендар шәхес, сәхнә йондыды Фидан Сафа улы Гафаров. Будь Эдгар. Рахмат dostlar. Meni hem bizden şulayman rahmat. Meni hem bizden kollektivni hurmat etib bugun kelganingiz uchun rahmat sizga. Vaqt topib. Albatta sizga rahmatim zo'r. Chunki Mustafa Karim aytmoqchi, mening yoshligim mening ortdan har vaqt yarib yurgan ko'k. Avullarga olib qaytsam, o'zimning bala to'qmoqlarına tushib, yalan ayak basıp durmasaklarım var. Şul vaqt mening bala sağam yugurib gelir de meni quchoqlab alır ko'k. Shunday rahat menga bugun, shunday baxtliman men sizlar bilan. Chunki men xalqning hiyuvi bilan yashayman. Ne uchun filanim bala saq turganda men o'zimizning Bashqirt büyük şairimiz Mustafa Karim'de iş kaldım. Çünkü hezde mana 50 yıl indi. Mening yaşlığım ku, mening ortadan yugurib yurgan yaşlığım ku, hamında mening ortadan yugurib yurgan. Amina Ivanievna zor başarılı kişiydim, gelip gramata bilganınız için, külganınız, beni yaratkanınız için, ben de sizi büyük laf yaratan, ben de meşleyim, tanımışım. Gafur et beni, gafur et. Şuna büyük bir rahmet ettikle bizden dürteli hakimiyet vakillerine büyük zor rahmet bilgenleri için vakitte var. Büyük zor rahmet bana bizden
Галия ханымға, әлбетте, Константин Борисович менен бізділіктен достар енді өзім келем тегені. Галия ханымдың келуі итолар, әйбәтірек болды. Рахмат edeye келгеніңіз. Мына бек зор наградалар. Бұлар менің үшін, мына бұлар түгел. Бек зор награда менің үшін. Менің спектакліме, менің концерттарыма дәрәу келген менің тамашашыларымдың меңе болған хұрметі, меңе болған мұхаббәті. Рахмет бүгінгі кисесі, матур етіп барғанығы үшін. Рахмет өзіміздің коллективімізге. Олардың артистар біздің театрымызда. Әр вақытта біздің театрымыз мына шулай тулы болған ені. Біз құрметті тамашашылар менен әр вақытта матур спектакльдер көрсетуге тырышақ енебіз, артисттар. Рахмет, Народный артист Республики Башкортостан, Республики Татарстан, Российской Федерации, лауреат Государственной премии Республики Башкортостан имени Салавата Юлаева, Фидан Гафаров. Келешекте тамашашылар үйіне, алқыштарына көміліп ешерге яғын Фидан Сақауы. Тек езген тілектер, шылайды рәхімді, сәхнелі, Мәжит Ғафурисіндегі Башқұрт Академия драма театры һәм Сақау ұйымдырды Башқұрт сәхнәнің Фидан